Sajeroning nas panincap pangarga nyanggra rerehnan jagat, Pemerintah Kabupaten Buleleng malarapan Dinas Perdagangan kaptiang nincapang kawéntenan pasar murah. Program puniki katureksain prasida ngirangin tetegenan kauripan krama. Nyanggra rerahinan jagat mawit saking Idul Fitri, Galungan kantos ring Kuningan, makudang-kudang pabuat pokok ring pasar kawéntenané sayan mael. Sakadi sané kapanggihin ring Kabupaten Buleleng, makudang-kudang pabuat pokok sakadi adéng, daging ayam, kantos ring basa-basa pangargaipun ngawit nincap. Wiwilanipun wantah sangkaning kakirangan pasokan. Sangkaning punika kawéntenan pasar murah saking pemerintah kaaptiang mangda sayan akéh. Kepala Dinas Perdagangan Buleleng Ketut Suparto ngangkenin, Dinas Perdagangan sampun ngawit nglaksanayang pasar murah saking pangawit rahina bulan puasa. Adol-adolanipun pateh sakadi sané ketah wénten ring pasar, nanging pangargaipun murah saihang ring pasar. Ring pasar murah, pangargaipun prasida murahan malih 1.000 kantos 5.000 rupiah. Pasar-pasar memang yang mengalami kenaikan adalah telur. Telur yang dulunya kan 35.000 per kerat, ini mencapai sekarang 42.000 per kerat. Jadi harganya per butir hampir 1.500. Nah, ini hampir 1.500. Tetapi dari segi stok, hampir kami sudah sampaikan kepada pedagang, memang tidak ada masalah. Stoknya masih memungkinkan. Nah, cuman walaupun demikian, kita nanti antisipasi untuk melaksanakan pasar murah bekerja sama dengan tim PPIB. Jadi kebetulan nanti di sini di Pasar Anyar kita akan laksanakan tanggal 20. Nah, demikian juga yang mengalami peningkatan daging ayam. Ya, daging ayam mencapai sampai dengan 45, 40, 42. Pemerintah Kabupaten Buleleng taler mautsaha nyimbarang kawéntenan jaringan pasar murah, sapunapi mangda prasida kantos rauh ring pedésanan. Komang Yuda.